Rede Feto Timor-Leste parseria ho UN Women fahe rezultadu auditóriu seguransa feto ne'ebé hala'o iha tinan 2022 to'o tinan 2023. Hatudu pursentu 70 resin feto ho labarik feto husi respondente sente la seguru iha fatin públiku. Prezidente Ezekutivu Rede Feto, Zélia Fernandes, ba jornalista iha Delta Nova, Kinta ne'e dehan, auditóriu ne'e lidera husi Rede Feto ho nia membru implementadór sira. Auditóriu seguransa feto nu'udar projetu ida ne'ebé mak ami hetan apoiu téknika husi UN Women, no apoiu finanseira husi KOICA. Projetu ida-ne'e tulun tebes Rede Feto ho nia membru sira atu halo identifikasaun ka levantamentu ba espasu públiku sira ne'ebé la seguru ba feto sira. Espasu públiku ne'e la'ós de'it estradas, la'ós de'it iha jardín sira, maibé ita halo mós ba edifísiu públiku sira ne'ebé haree seguru ka lae ba feto no labarik feto sira, no mós ba ema ho defisiénsia ka ema vulneravel sira. Nia dehan seguransa prinsipál ne'ebé identifika inklui iluminasaun ne'ebé la adekuadu, vizibilidade ne'ebé fraku, fatin sira ladún nakloke no kondisaun dalan ne'ebé la adekuadu, ema ho densidade jéneru, nota hanesan fatór sira ne'ebé kontribui ba sentimentu la seguru. Your commitment to women's safety and empowerment is truly commendable and has been instrumental in driving this initiative forward. The Women's Safety Audit is not just a one-time event. It is a catalyst for long-term change. Through this audit, we have empowered participants from various backgrounds. Nune'e mós xefe UN Women Aministha Satyam dehan, globalmente liuhusi inisiativa Sidade Seguru no Fatin Seguru, UN Women parseria ona ho governu sira iha sidade 27 resin iha mundu tomak, hodi fó kbiit ba feto no labarik feto sira. Hatán ba rezultadu rekomendasaun sira husi kamiñada auditóriu seguransa feto nian ne'e, Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, hato'o kompromisu husi Parlamentu no bolu atensaun husi instituisaun governu hotu atu investe no promove espasu públiku ne'ebé seguru no inkluzivu. Ba Rede Feto ne'ebé mak fó mós konvite ba Parlamentu Nasionál hodi hola parte iha serimónia importante ida-ne'e, hodi ko'alia kona-ba rezultadu auditoria seguransa feto iha aspetu públiku no instituisaun públiku husi munisípiu haat, Baucau, Covalima, Dili no RAEOA. Ha'u hakarak informa iha ne'e katak tuir loos Prezidente Komisaun F, distinta Deputada Maria Barreto maka sei hola parte iha ne'e tanba reprezentante husi komisaun ne'ebé mak trata ba asuntu finansa, feto nian, maibé ita-boot sira hatene Komisaun C ne'ebé mak trata ba asuntu finansas públika, hakarak ka lakohi ita halo atividade, halo programa, osan iha mak ita bele la'o. Ne'ebé ha'u hanoin la sala ida Komisaun C marka prezensa mós iha ne'e, hanesan mós membru ida husi grupu mulher parlamentár Parlamentu nian, tanba ami iha Parlamentu, ami mós iha ami-nia grupu ida ne'ebé mak deputada sira hotu kedas faz parte iha ne'ebá, ami la haree ba kór husi A, husi B, maibé wainhira ita luta ba feto, ida-ne'e ita hotu nia papél hamutuk. Nu'udar membru Parlamentu Nasionál sira iha kompromisu atu kaer liña ministériu relevante sira ne'ebé responsavel ba alokasaun rekursu no implementasaun medida sira ne'ebé sei hala'o iha fatin públiku. Nune'e mós Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes dehan, ba seguransa feto no labarik feto sira buka atu hadi'a. Sekretáriu Estadu Igualdade em Exercício. Tanba señora Sekretáriu Estadu oras ne'e daudaun iha hela tratamentu, iha hela servisu seluk, i ha'u reprezenta hanesan Sekretáriu Estadu Igualdade em Exercício. Tanba ne'e atu hakarak hato'o ha'u-nia hanoin balun ba iha eventu importante ida-ne'e, i ha'u hein katak eventu importante ida-ne'e bele sai hanesan inspirasaun, no mós bele sai hanesan momentu ne'ebé ita bele halo reflesaun oinsá ita-nia kontribuisaun ba dezenvolve feto, no mós labarik feto sira iha Timor-Leste. Ohin loron marka loron importante ida tan, atu ita bele ko'alia sai kona-ba lala'ok violénsia hasoru feto ho labarik feto ne'ebé akontese iha fatin públiku no iha instituisaun públiku sira. Ohin ita rona katak Violénsia hasoru feto no labarik feto la'ós de'it akontese iha uma laran. No ninia autór sira maka la'ós de'it la'en, membru família sira. Maibé violénsia kontra feto no labarik feto sira oras ne'e akontese dala barak mós iha fatin públiku no instituisaun públiku sira. Hanesan onra ba ha'u atu marka prezensa eventu ida-ne'e, no mós ami agradese wa'in ba servisu tomak ne'ebé Rede Feto Timor-Leste hala'o ona durante ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.